Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Upas Jagat 72 Jagat channel ya teman-teman. Seperti biasa, hari ini saya akan berburu bambu unik ya. Saya di Sendang Tulungagung ya teman-teman, di Kabupaten Tulungagung ya, kecamatannya Sendang ya. Oke, langsung saja Upas merapat ke rumpun ya teman-teman. Tak lupa minta doa restunya, semoga dalam pencarian nanti aman, dapat yang mantap. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upas Jagat merapat ke rumpun. Gaspol, tos. Oke teman-teman, karena mau turun hujan ya, itu ya, saya akan coba menelusuri dekat sungai ini ya teman-teman. Semoga saja dapatnya mantap. Nah ini suara petirnya ya teman-teman. Cuaca tidak mendukung ya teman-teman. Itu sudah gelap ya. Nah ini saya sendirian ya teman-teman. Semoga saja dalam pencarian nanti dapat yang mantap ya. Karena mencari bambu unik itu tidak semudah kita membalikkan telapak tangannya. Kita harus betul-betul teliti ya teman-teman. Oke, langsung saja saya coba menelusuri sekitar sini ya. Di lokasi ini ya. Takutnya nanti keburu hujan. Mantap. Oke teman-teman. Setelah di lokasi tidak jauh ya, saya turun langsung melihat keunikan yang luar biasa teman-teman. Nah ini ya, bambu unik jalur ranting luar biasa teman-teman. Wih, ini mantap sekali ya. Sudah tua bambunya ya teman-teman. Wih, suara petirnya ya teman-teman. Ini demi keselamatan ya teman-teman. Oke, langsung saja saya eksekusi ya teman-teman. Bambunya ya, mantap sekali. Jos gandos. Mantap, mantap teman-teman. Oke, kita coba cari lagi ya. Oke, hujan ya teman-teman. Saya menemukan satu lagi ya teman-teman. Oke, kita balik kamera ya teman-teman. Ini satu lagi di ranting ya teman-teman. Wih, mantap sekali. Aduh sayangnya suaranya hujan ya teman-teman. Oke, eksekusi langsung teman-teman. Mantap, das. Waduh, hujan teman-teman. Oke teman-teman, das. Pamit undur diri ya teman-teman. Kita berteduh dulu ya. Ini hujan, hujan angin ya, berbahaya ya teman-teman. Wih. Kembloh-bloh kayak ngono. Irang hidup ngono. Oke teman-teman, hujan ya. Kita istirahat sebentar ya. Karena hujan angin berbahaya.
alhamdulillah sudah mendapatkan beberapa yang unik ya. Mantap, kita bersihkan nanti. Oke, hujan ya teman-teman. Kita berteduh dulu, minum kopi di warungnya Mbak ini ya. Terus saya dikasih pisang ya teman-teman. Nih basah semua ini, tempat basah. Alhamdulillah sudah dapat bambu uniknya ya. Nanti kita review di rumah. Mantap. Oke teman-teman, setelah hujannya reda ya, saya meneruskan perburuan bambu uniknya ya. Kita masih lokasinya di dekat sungai ya teman-teman. Nah ini airnya keruh ya teman-teman, karena barusan turun hujan ya ini. Jadi saya akan mencari di lokasi ini ya teman-teman. Mantap, jos. Ini ya teman-teman lokasinya. Oke, langsung penelusuran ya teman-teman. Oke teman-teman, akhirnya saya menemukan bambu unik dampet ya teman-teman. Nah ini bambunya ya teman-teman. Nah, ini dampet ya teman-teman. Oke, tidak pakai lama ya teman-teman, kita langsung eksekusi ya, karena saya sudah basah kuyup ya tadi kehujanan ya. Jadi ini langsung saja saya eksekusi ya. Oke, mantap. Mantap, mantap. Oke teman-teman, langsung saja saya pamit undur diri ya, takutnya hujan lagi. Mantap, gaspol pulang, cos. Mantap. Nih ya teman-teman, bambunya kita cuci ya, nanti dos gandos. Mantap. Oke, mantap, pulang. Akhirnya dapat dampet kepalaku kuda laut teman-teman. Nah ini istirahat dulu, ini makannya pisang. Capeknya bukan main. Dampet pisang. Nih pisangnya dampet, bambunya dampet. Oke, langsung pamit pulang. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Upas Jagat 72 Jagat channel ya teman-teman. Seperti biasa, setelah akhir dari pembulangan ya teman-teman, atau pencarian bambu unik, saya review hasilnya ya teman-teman. Seperti apa bambu unik yang saya dapatkan. Ini
ada 1, 2, 3, ada 8 ya teman-teman. Seperti apa? Langsung saja teman-teman. Saya mendapatkan bambu unik jalu ya teman-teman. Jalu tunggal. Nah ini ya teman-teman. Bambunya seperti ini. Nah ini jadi rantingnya tepat di tengah bumbung ya teman-teman. Nah ini ada 2 ya. Ini R3 ya teman-teman. Karena rantingnya ada 1, 2, 3. Ini ya teman-teman. Tepat di tengah bumbung. Nah ini sangat langka sekali ya teman-teman. Bambu seperti ini. Nah, ini tumpang rogo ya teman-teman. Nah ini bambu unik tumpang rogo. Rantingnya seperti ini ya. Nah, kalau normalnya di atas ruas seperti ini ya teman-teman. Kalau ini di tengah bumbung. Dan di sini ini satu lagi ya teman-teman, sambung roso. Ya ini ya teman-teman. Nah ini ada alur atau ruas yang menyamping ya, menyatu ke sini ya teman-teman. Nah ini. Terus di atasnya Songgobono. Nah, kalau ini carang manten ya teman-teman. Nah, ini 1, 2 ini berdekatan ya teman-teman. Dan selanjutnya ini teman-teman, saya mendapatkan bambu unik seperti kuda laut ya teman-teman. Nah, ini bambu dampit. Ini pangkalnya ya teman-teman. Pangkalnya. Kemudian di sini ya teman-teman. Ini sudah menyatu, satu bumbung ini sudah menyatu ya teman-teman. Nah ini kalau dibalik seperti ini ya, tadi seperti ini ya teman-teman. Nah oke, terima kasih sekali buat teman-teman yang sudah mendukung channel saya Opas Jagat 72 Jagat, yang sudah subscribe, like, dan komen. Semoga ditambah rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Apabila ada kata yang salah, ucapan yang salah, Opas Jagat 72 Jagat minta maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Opas Jagat mantap.